Já, við tölum eins og bara í öllu. Mannfólki getur kennt sjálfum sér allt. Það er ekki. Ég getur þetta mjög áhugaverð og merkileg pæling þegar maður var að hugsa með það sé bara einhver maður út í heimi sem var bara að mynda þess og veit hver það Krónur ef þú sækir. Safran. Einstakur bragðhimmill.